Salam sumangat gasan samunyaan nang hadir di sini. Nang tahurmat Dewan Juri, Kapala Sakulah, lawan guru ulun barataan nang liwar panyayangan. Kada tatinggal kakawalan ulun nang baikan barataan. Maunjun iwak haruan, dapatnya iwak sapu-sapu. Uy, kakawanan barataan, dangarakan nah ulun handak bapidatu. Alhamdulillah, pada hari nang tarang manarang ngini, kita kawa batamuan dalam acara nang mambarai makna gasan kita sabarataan. Tarima kasih ulun ucapkan lawan kapala sakulah, guru, jua kakawanan nang hudah mambari kasempatan ulun bapidatu hari ini. Ngaran ulun Kenan Ahmad Manggala Widiantara, murid kelas 5. Hari ini ulun handak bapidatu manyampaiakan salah satu kisah dusa nang ganal dalam dunia pandidikan, yaitu parundungan atau buli. Amun pian handak tahu, ujar Mantri Pandidikan kita, Bapak Nadiem Makarim, ada tiga dusa ganal dalam dunia pandidikan, yaitu satu, kakarasan seksual, dua, intoleransi, tiga, parundungan atau dalam bahasa wahini ngarannya bullying. Kakarasan seksual itu contohnya maintipi urang lawan manyuiti babinian. Amun intoleransi ngitu kisah kita nang kada manghargai parbidaan di sakitar kita, nang kaya agama, suku, ras, lawan nang lainnya. Samantara nang katiga itu masalahnya parundungan atau buli. Nang ngini nang rancak kada sadar kami gawi, baik disinghaja maupun kada jua kakawanan. Buli dalam bahasa Banjar mangganggu urang, baik sacara parbuatan maupun parkataan. Buli ngini banyak macam cuntuhnya, mulai dari manyambati kisah inya kada bungas kah, miskin kah, manyambati kuitannya kah, lawan nang lainnya. Ada jua nang rancak maajaki kakawanan, mamukuli kakawanan, lawan mamintai duit bapaksaan. Bila kada mambari, inya kada mangawani, bahanu mamukul pulang. Buli jenis ini buli yang paling barbahaya lawan kada boleh kita lakuakan karena bararti kita badusa. Apalagi amun kawan nang kita buli sakit hati, kada mamaafkan, maka cagar ngalih kita masuk ka dalam surga. Oleh karena itu, kakawanan barataan, sadang sudah, jangan lagi kita manyambati kakawanan, manyakiti hati urang baik lewat pamandiran maupun parbuatan. Hindari buli supaya hidup kita tenang lawan disayang urang. Soalnya bila kita manyayangi barataan kakawanan, maka kakawanan jua pasti sayang jua kita. Allah gin nyata dah sayang jua dua kita, maka dijauhkannya dari naraka. Amin. Itu aja nah dulu pidatu ulun hari ini. Sabalum ulun manutup pidatu ngini, ulun handak bapantun nah dahulu nah sadikit. Gaguduh tiwadak, jagung bajarang. Banyunya satrup, liwar nyaman. Jangan katuju basasambatan manyakiti hati urang. Kaina kita kada baisian kawan. Nah, jadi kakawanan lah, tahu aja tuh. Kita udah kisah bahayanya pambulian. Harapan ulun, jangan lagi kita basasambatan nang kada-kada, apalagi mamukul kawan. Karena itu barbahaya. Paampihan ulun minta ampun kalau pina ada tasalah bapandir atau tasalah batingkah laku dalam pidatu ngini. Tarima kasih sudah mandangarakan ulun. Mudahan kita semua dapat barkah dari Allah. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi.